NanoClean AC8, aktywna piana biobójcza, mycie, odgrzybianie i dezynfekcja klimatyzacji, wentylacji, tuneli, powierzchni, wszelkich zakamarków, miejsc niedostępnych dla tradycyjnych płynów biobójczych do klimatyzacji. Posiada dwie dysze, główną powierzchniową do czyszczenia i dezynfekcji powierzchni. Aktywna piana biobójcza do powierzchni. Teraz w kapsle drugą dyszę z wężem. Wąż, dysza. I zakładamy. Pełne spektrum bakterie, wirusy, grzyby, pleśnie oraz przetworzenia